Achaimani salo tei khakchangma bo yapharo. Tei tini no o salo no chwng TRPC ni bwkhaktwi tei on behalf TRPC chairman wngwi chwng tini kaisa yapri kwtal kaisa namani. Abono tini social media ni bisingtwi, media ni bisingtwi, print media ni bisingtwi, web ni bisingtwi, jotoni bisingtwi saklainani bagwino tini ni omo press meet. Hinkhe o press meet ni puila o no sanai, tini kaisa belai kheno khatungma singsa tei belai khe kwtal kuk kaisa jojona ba scheme, a jojona ni bumung wngkha Biswakarma Jojona. Abo 15 August no chini Prime Minister, Honorable Prime Minister Narendra Modi ji abono saklaikha. Tei abo saklaimani bisingtwi tabuk pura state no, whole state no abono rohorjakha. Tei aboni samung feedback bo chwng tabuk already chengjakani nai tongo state level. Hinkhe aboni bagwi chwng aro nukha 18 je professional a jagao include tongo. Hinkhe aro da taknai ba wani samung khainai ba mistri omtwi kwbangma 18 profession ni je category o tongnai borokno Biswakarma Jojona ni aotao tubujakha. Hinkhe chini sadharon tangwi chanai, mane ontim bekti ni je chwng profession, pesha, abono honor khaiwi borokno samung rwnani bagwi o scheme no tubujakmani. Hinkhe aro chwng nukha, chini TRPC obo wngkha chwng bises khlaiwi tabuk chwng TRPC ni wngwi rubber plantation khai tongo. Hinkhe rubber plantation ni loge loge o chwng taklai ni simi agarwood bo plantation khainani chengkha. Tei NABARD ni bisingtwi chwng bamboo plantation khainani bo cheng tongo. Tei bwskangni salo chwng podre pod teibo plantation chwng tobonai, various plantation chwng tobonai. Aboni bagwino bises khlaiwi chwng tak kwbang kuk nukjago je Tripura ha-o, chini o Tripura hasteni bisingo wngkha khe rubber khainai jottoni slai kwbang kuk je chini hills area o. Hinkhe abo rubber beneficiary rok, chini beneficiary rok borok khud no rule khaiwi borok tang khai o rubber sheet swnajago. Hinkhe abo bo kaisa chini rubber ni artisan. Hinkhe aboni bagwi o je Biswakarma Jojona ni bisingo rubber artisan, agar artisan tei bamboo stick ni artisan. O tinta artisan aroni go include khaijakya. Abo bises khlaiwi North East o no oborok wngkugo. Aboni bagwino North East ni pura North East, whole North East o no agar artisan tei tabuk bamboo tei rubber. O kaitham no Biswakarma Jojona o chwng include khainani bagwi tini chwng Minister of chini MSM ni minister no bo chwng rohorkha. Tei chwng chini oroni honorable chini jonopriyo Mukhyamantri Manik Saha ji boni thani bo chwng yapharkha. Hwnkhe bo bai chwng kok bo salaikha, tei oboni bisingtwi chini o je artisan tongnai rokno o jojona o dagwi borokni livelihood o, borokni income generation ni bagwi tei borokni employment generation ni bagwi o samung rok nangjak thung hwnwi chwng tini borokni thani o memorandum submit khlaikha. Hwnkhe aboni bagwino obo belai kheno kwtal kuk kaisa chini kaisa yapri. Tripura ha-o chwng rubber khainai bwswk borok kwbang, tei arono chini borok jottoni slai kwbang kuk gwdaljak. Hai phano borokni mungsa scope kwrwi kha tabuk jora twi. O beneficiary no benefit khainani bagwi kwbangma lama chwng twma twma khlaiwi man, abono khlainani thangthani gono tinini o yapri kwtal. Ang uansugo tei chwng kha kwrak khe poito khlaigo, o scheme ni bisingo chini dakti dakti o artisan rok habainai, tei o scheme o hagwi borokni, tamo sinai borokni langma hamkraini lamago, rang ri ajinani hamkraini lamago borok a jagao sep ma bainai. Aboni bagwino tini no saklaini. Hwnkhe o jagao chwng loge loge no saklaina kwlangwi, jehetu obo chini rubber artisan aro bamboo ni stick artisan tei agorni artisan jehetu oro include wng di hwnwi chwng khaio, wngwi thang thang khe wngbo wngnai. Boni bagwi je jara chini jara rubber artisan rok nogo aswk aswgwi sheet swnanai rok, nije individually sheet khai phalwi tongnai rok, borokno jotono saklaiwi, borok jotono borokni identity tei borokni je mari tongthwng, je borok oro scheme o hama natwi. Aboni bagwi je o media ni bisingtwi chwng saklainai, nirok aboni bagwi joto chwng bai jogajog khlaijadi, nirok bahai khe bo scheme no naharwi manai, tei o scheme ni sep ni bisingtwi nirok, nirokni hamari yakli, nukhungni hamari yakli bo bahai khe nirok tisai manai, aboni bagwi nirok jotono chwng bai jogajog khlaiwi mano. Hwnkhe amoni loge loge chwng teibo tini hambai ma yapharo jotono. TRPC ni bwkhaktwi chwng taklaio, rubber kaimani loge o agar kai tongmani, bamboo kai tongmani, bwskango chwng teibo chondon rok tei kwbangma podre pod jatre bod kainai. Aroni bisingo chwng rehabilitation, jehetu chini TRPC ni full form wngkha Tripura Rehabilitation Plantation Corporation. Hwnkhe sudu chwng plantation simi khaiya, rehabilitation ni bagwi bo chwng kwbangma samung khlainai. Tei nirok sal brum brum no nugwi tongna, chwng TRPC ni bwkhaktwi tamo tamo chwng bwskango naharnani thang tong, aborokno bo nirok kwbangma no sai mano, tei waisa tei waisa tini haino remind khai phido. Obo hai khlaiwi chwng chini o hasteo chini borok rokno employment generation khaini thangthani o tamo tamo chwng TRPC ni bwkhaktwi tubui phaiman, aborokno bo bwskango teibo chwng saklaijak phinai. Tini joratwi je najakmani abono jotono press ni bisingtwi update rwjagwi tongo, bwskangni salo bo omo hai kheno chwng hahaino je kuno step chwng naharna hamkha khe, jepha project ba jephano scheme ba jephano kaisa theme naharna hamkha khe loge logeno chwng public no media ni bisingtwi abono chwng waki bahal khlainai. Hingkhe aboni bagwi tini chwng jotono no hasteni tei deshbasini joto borok rokno no tini chwng tei kaisa tinini salni kaisa kotor naharmung wngkha khe kaisa good governance khainani, corruption kwrwi, corruption free khainani India no, obo kaisa naharmung tini Sardar Vallabhbhai Patel ni achaimani salo. Chwng o chini TRPC no chwng omo hai khe kaham khe twlangnani bagwi bo chwng chaitogwi tongo, jete chini good governance ni kaisa part kotor wngwi manatwi tei chwng jotono corruption free khlaigwi chwng samung kaham tang manatwi abo chwng tinini simi teibo kwrak khlaigwi TRPC ni bwkhaktwi abo samung chang tengjagwi tongo. Hingkhe aboni bagwino tini lukurokni bwskango saklai phaikhe je chini bwskango je kuno scheme jojona phaikhe abono sidi tei aro jaga twma karjagwi tongo abono chwng hapnani tei habai paimani pore borok bahai khe nanai aboni bagwi sisai tongdi tei jotono contact o tongdi. Hambai jotono. Madam, o yojana ni part mani bagwi ba scope ba sepsa manani bagwi tam tam criteria tongna nangnai, tam tam khai nangnai? Naidi, oro jaga jojona o sepna nani aswkno. Nirok tongmano o artisan wngkha khe o artisan ni kaisa nirokni I card ba proof card ma tongo. Jemon takno ni nwng da taknai, othoba nwng mistri, kath mistri, othoba nwng tamo hwnai, jeba karu silpi ni mistri. Nirokni kaisa, nirokni labour card, o je samung khaimani aboni profession card kaisa nirokni identity card ma tongo. Abo bai nirok joma ma rwnai. Madam, kami amchai rogo to besir bhag no labour card rok kwrwi. Aboni bagwi ma khainai, abo khainani bagwi siya wngkha khe nirok office o phai jogajog khai. Hambai. Madam, kwbangma Tiprasa rok tongo, wana kwrwng, rikna kwrwng, sirna kwrwng. Borok rok o scheme ni, o yojana ni part wngwi de mano? Aro karu silpi ni already rwjak jojona part. Tei stick rok kwrwi kho, hani stick rokno chwng roi tongo. Aboni bagwino jara taknai, luknai, wanai, swinai kwrwng. Tamo tamo chini kwrwng tong. Tei borok hai kheno phalwi chai tongo, jemon tamo yak wagwi phalwi chago chini borok. Langa wagwi phalwi chago, tising wagwi phalwi chago. Omo tei hai artisan rok jotono aro ni o Biswakarma ni jojona o karu silpi ni include wngjak. Ai phano particular tamo tamo wngjak ya kho, aborokno naiwi chwng hak tongo. Teibo jodi no chini bisingo chwng tak simani bagwi no tongmano chini borok rok abo normally chwng naturally bo profession khai tongkha khe abono bo chwng danani bagwi abono chaitok phinai. O sepnani bagwi sabai kwrwng nangnai madam? Abono nwng puila sidi, o sepnani bagwi government achugwi tongo sok sok, abo government bai nwng nirok jogajog khai khe jotono kok mano. Madam, kaisa je TRPCL o nwng je achuk phaimani pore, chwng to media rokni bisingtwi nugwi mankha, kami amchai rogo thangwi beneficiary rokno, kwrwi lukurokno je nwng agor buphang rwo, chondon buphang rwui tongo. Tabuk sak jora twi abo hai khe khorok bwswk beneficiary no rwjak kha, chondon buphang, rubber buphang, hai khe ba tei kubuni agor buphang. Khwnadi, chwng taklai rubber. Chini beneficiary target tongmani 7000. 7000 ang achukmani pore. Ang achukha 20 March o. Eka achukmani pore chwng target nahakha, chini oro application, applicant sok phaikha 12,000, 12,000 ni. Aroni bisingo chwng 7,000 jora twi phano laisinai 50-50 khai khe 6,000 thangwi soi no laiwi chwng 7,000 phaikha. Phiya ba rubber no jotono sai mano, rubber kainani swkang, bisani swkang no boni nursery, poly nursery ma khlai. Hingkhe a target ni onusare chwng 7000 no chwng tamo wngkha 7000 ni bisingo sano aswk kwbang taklai nursery kwrwi, poly bag no seedling kwrwi hinwi chini 3661. Aswk jora twi chini verified wngkha complete. Hingkhe a jaga o chwng o je verified wngmani abo 16 tarik August o abo final chwng khlaikha. Je verified wngmani jora twi. Abono chwng rwnani thangthani o tangkha seedling chini poly bag, poly nursery hwno, abo belai khe crisis wngwi thangkha. Tamni hwnkha khe swkang bari ni simi target kotor kwrwi ang phaiya, swkang target kisa tongmani, ang phai se target kwbang wngwi. Hingkhe aboni bagwi aboni mutabek chwng seedling ma thukdi wngkha. Hai phano chwng private nursery ni seedling ni hoite nagwi chwng o 3661 no chwng fill up khainani bagwi tabuk chwng kwbang kokno fill up khaijakha, tei kisisa baki tongkho jeta chini seedling mayani bagwi kwchai baikha. Hingkhe taklai chwng obo target tongmani no chwng motamuti fill up khaikha. Hingkhe boni loge loge bo chwng tabuk agor, agoro 50,000, 50,000 agor buphang, chwng kanigo bono 200, 250 khlaiwi rwgo, abo bo tabuk paisukya kho, rwbai sukya kho. Hwnkhe tamni hwnkha khe chwng agor bo haino chini mature agor bwsa joto jaga o available wngya ni bagwi abo masoi kaiphano chini already abo budget sanction wngjak, already abo thik wngjak je 50,000 taklai ni bagwi chwng already thik wngjak tei kaibo tongo, kaibai sukya kho. Hwnkhe chondon wngkha khe taklai kaiya, chondon khe khali bisi bisi wngnai. Abo bo haino tei kaisa belai khe kok rok belai khe khwnathokjaknai tei bo sadi tissue culture ni bisingtwi chwng chondon no kainani nai. Bwskangni bisini simi. Aboni bagwi je buphang waphangni bisingtwi jotoni slai chini economically kaham wngnai, abono chwng jotoni slai jur rwnai. Hinkhe rubber kaimani bisingtwi chini borok permanent economic source wng thangkha. Aboni bagwi teibo kwbang manai jat, abono chwng kainai. Jati sao kwbang income phainai jat, abono chwng teibo kainai. Bwskango aborok kaijaknai. Hinkhe taklai chwng bamboo, 200 family ni bagwi tabuk already starting tongo, choli tongo abo processing, bamboo bo chwng start khai rwna. Abo hai kheno various plantation start wng tongo. Tabuk chondon buphang ni bwskangni salo je chondon buphang kainani phasing thangwi tongo. Bomo swk bisio bwswk beneficiary no rwjak, beneficiary no rwjaknai, bahai khe target naharjak? Abono chwng TRPC ni bwkhaktwi je kaijaknai, abono chwng TRPC decide khainai je chini beneficiary bwswk bang. Je beneficiary ni thani o jaga bwswk tong, borok bwswk kaimani nai. Abo beneficiary ni demand ni uporo, beneficiary ni interest ni uporo, tei possibility, feasibility naigwi abono decision najaknai. Tabuk round di, rubber wngkha khe every beneficiary no borokno per hectare rwjak, 1 hectare khlai rwjak. Abono chwng rwkha 1 kani khe rwkha. Hinkhe tabuk chwng chondon no kainani hwnkha khe chondon to teibo morok kuk manwi, teibo buphang gun kuk manwi, abono chwng bwswk rwi man, beneficiary bwswk phai, abono depend khaigwi chwng aboni bo decision najaknai. Tabuk simi sakhlaijago jara agor kainai khali, jara rubber kainai khali, jara chondon kainai muchungnai khali. Nini jotono tabuk simi bumung list khaigwi, nini jaga poriman bwswk tong, o jaga twma bo jut de, naki ba patta de, naki ba kha de, naki ba forest land de, twma bo abono nirok verified khaigwi, tabuk simi nirok apply khaikha hwnkha khe chini target khaithoknani subida wngnai. Tamni hwnkha khe je phano samung khainani 1 years ni swkangno abo planning project ma khai. Aboni bagwi tabuk media twi nirokno sakhlaijabai, joto media abono kaham khe nirok jotono abono share khailai di je khali ni bagwi kainani uansuk tongnai rok. Tabukni simino nirok abono dakti dakti ni nirokni uansukmungno chwng thani o appeal khaigwi pass khai. Tei kisa kami amchai rogo hai khe ba hapangni manthai beneficiary rokno rwjak phuru o abo hai kheno selection khaijago ba village level phano wngthung, a jaga o BPL, APL, Antodoi hai khe ba nini priority group abo hai rok a jaga o a manthani o amo hai BPL card ba amo hai nini Annapurna card tongmani abo rokno priority rwjaknai de? Tabuk jora tei TRPC o jotono je jaga gwnang. Sudu not only BPL, BPL chini borok bwswk bangja ba BPL khe se kwrwi kwbang. Yang khe bikhra, yang khe BPL card kwrwi. Joto je jaga tongnai no rwjago, jeswk mansak chini target ni anusare abo rwjago. Aro kono BPL, TPL ni bang target kwrwi. Madam, TRPCL ni bisingtwi tumungno land allotment ni question kakha hwnkhe, baksa to jagani kagoj potro rok kwrwi, ownership rok se kwrwi baksa wngkha khe, abo TRPCL ni kuno o jaga o allotment ni khetre kuno. Age naidi Rehabilitation Plantation Corporation. Age o chwng TRPC ni bwkhaktwi khas land o kairok buphang. Boni pore borokno LOT rwi rwjak. Tabuk kwdwkma romwi rwjakya, abo public demand phai khe bwskang hai uansukjak phainai. Abo public demand ni upor nirbhor khai. Public demand ni upor nirbhor khai. Paithago tamo kwchai rwna tong? Paithago o kokno sanai, TRPC ni bwkhaktwi tabuk kwbangma chini tangwi chanai. Bises khlaiwi TRPC wngkha hachuk hathaio tangwi chanai rokni bagwino o corporation. Bises khlaiwi Jumia poribar, tribal poribar hin jeta hwnjakmani chini borok dopha, borok bosongni bagwi rang ri borokni economic empowerment, development khainani bagwino o songstha. Hingkhe aboni bagwino chwng bahai bahai khe borokni thani o chwng economic no bahai khe teibo borokni thani o kwrak khe tisa manai. Abono naharwi jeswk chwng not only plantation, tabuk chwng kwbangma scheme, kwbangma jojona, abo ani pore West GS Rathi bai kisa share khainai chwng kwbangma project naharwi tongmani rok. Aborokno twiwi chwng chini borokno bahai khebo, omtwi khebo, government ni kwbangma scheme tongo, othocho chwng sai manya. Government ni kwbangma scheme tongo, othocho chwng nana rwngya. Aborokno chwng TRPC ni under o, TRPC aswk khe broad je oro suro plantation khai hai kokya. Rehabilitation oroni bo mention tongo. Tei oroni bo chwng kwbangma manwi phaljaknai, paijaknai, oboni bisingtwibo chwng chini borok rokno rang ri ni hamkrai rogwi mano. Aborokno bo chwng rwjaknai. Madam, tei kaisa lai thangjak 10 bosor swkang rogo rubber ni dam 180, 210, 220 jora twi kakha. Tabuk to teibo chahida wng phairwi rwgo hwnkhe dam se teibo kasai phaina nango. Hingke tangwi tabuk khe teisa dam komi phaikha hingke. Barigo haya, bo kaisa stability tongya, rubber ni dam up down market tongo. Bari phuru barigo, komai phuru komai. Boro bo mane same kaisa rate o bo choliya. Abo up down bo continue. Bo tamni international market ni je rate. International market omo rubber. Rubber not state ni omo ya, rate ya. Bo international market o up down, jemon rangchak tini bwswk, khana bwswk. Omo tei kene, obo bahaino continue boni flexible boni rate choli tongo. Barigo, komigo, bari komigo. Hai phano nwng swngnani muchungmani tangwi chini Tripura o aswk omo rubber ni obo wngwi wng tong. Haiya deba? Hingke chwng tabuk oro nugo chwng TRPC ni wngwi je tabuk oro ni bo chwng rubber je phalwi tongmani pai tongma rok. Dam belai khe komigwi wng tongo aro. Chwng oroni bo rubber ni je business, abono kaham khlaiwi chwng national level, international level o twlang maya kho. Tamo chwng oro state level simi se phalaiwi painwi tongo. Aboni bagwi chwng chini tamo bwskango project naharjakha je, chwng tamo officially jotono e-office ma khainai kha. Obo hai kheno chwng tamo latex phalthani bo, sheet phalthani bo chwng abono chwng technology no use khaiwi tamo online o chwng rubber phalnani, online o chwng sheet phalnani, latex khainani, latex center o teibo oro bare rok phaimani, industry aswk rok phainani, omo hai khlai industry kaham wngkha hwnkha hwnkhe aphuru market kaham wngkha. Hwnkhe chini oro industry bo kwrwi, chwng tei national international level bai bo cooperation kwrwi. Aboni bagwi chini oro rubber belai kheno phalnai rok bejua kwlaigwi rang rok thik mote maya borokni je tamoni jogyota je nejjo mulyo tongmani aboni hoite borok deprive wngkha. Abono ma rwnani bagwi tabuk TRPC kwbangmano chwng tabuk aboni bebostha naharwi tongo, aborokno chwng bwskango teibo nukphinai khnaphinai. Tangwi hinkhe TRPCL ni bwkhaktwino raw materials oro collect wngwi tongo hwnkha hinkhe TRPCL ni bwkhaktwi aro borokno proposal hai khe ba abo TRPCL ni bwkhaktwi je rate ba marketing khaitini o abono raw materials tongmano oro se product wngwi tongo hwnkhe oro stock khaiwi mane abono business phataro rohoryawi stock khaiwi abono karwi da man haitar. Oro khainani bagwino tabuk chini already 6 tarigo, 6 tarigo tabuk advance ma sasinai, 6 tarikhe na, 6 tarigo kaisa chini omo tei hai chwng samung kwbangma khaina thang tongo, jeta orono chini latex, chini je raw materials tongmani orono chwng oro industry khaigwi abono oroni bo samung khai thangkhe chini oro je growers rok tongmani na, je phalnai rok, aborok je utpadon khainai rok borok oro roi manai, borokni nejjo mulyo manai. Obo hai industry kwrwi, tabuk kaisa si tongo oro jaga latex romani. Aroni bagwino aro jaga kaisa nabai maya, yang khe production kwbangma tongkha, nanai khe kom. Aboni bagwi rate rok kaham khe maya. Hingkhe aboni bagwi chwng kaham rate nanani hingkha khe industry kaham mangnai, market kaham mangnai, market national internationalize mangnai. Abono chwng to national internationalize khainani bagwino TRPC aboni jotoni jojona najak. Sir, if there is something to tell. Details. जी, काफ़ी चीज़ें तो मैडम ने कवर कर दिया है, जो जो चीज़ें हैं।